te explico cómo puedes poner en tus vídeos este tipo de sonidos. Y lo vamos a hacer con InShot. Seleccionamos en InShot el vídeo que queremos editar, ponemos la línea de tiempo justo donde queramos que empiece el audio, vamos a audio, en efectos y veréis que hay un montón. Esta vez yo quiero este que está en dramático, es el que más utilizo y lo ponemos justo ahí. Ahora vamos a coger otro y vamos a coger este otro diferente y sonaría así. No me digas que no ha sido fácil. Si tienes alguna duda, pónmela en comentarios.